こんにちは。こんにちは。It is such a great blessing to share with you this day. 今日もこうして皆さんと時間が過ごすことができることは大きな祝福です。Colonel Cheryl and I are so encouraged by the meaningful ministry and partnership with our colleague, Captain Nakajima Miwa-san and Ishikawa Makoto-san. 今日も通訳に中島美和隊と、またスタッフとして石川誠さんが携わってくださっています。And we are so blessed by your prayers. そして私たちは皆さんの祈りにどれほど励まされていることでしょうか。I am incredibly honored and humbled to be standing next to these origami trees. この折り紙が飾られたツリーの横に立つことができるということは何という特権でしょうか。Each one of these origami ornaments represents a beautiful expression of faith and hope. この折り紙一つ一つに信仰と、またそこに願いと希望が込められています。For every one of you that has made a prayer request for someone, the Lord has heard your prayer. どなたかを覚えて祈ってくださった皆さんお一人お一人の祈りは主によって聞かれています。And someday, as we are here at the Officer Training College, someday there will be men and women who love Jesus, on fire with the Holy Spirit, called by God to serve Him as officers of the Salvation Army. They're going to be here because of your faithful prayers. 今日私たちは士官学校にいます。皆さんが祈ってくださったお一人お一人の名前を思うときに、きっとその祈りが聞かれて、この場所に聖霊の火に燃やされ、イエス様の愛に動かされ、神様に招かれた方たちがこの士官学校に入校してくることを信じています。This is the last Sunday of Advent. 今日はアドベント最後の日曜日です。And the Adventists, the coming of Christ. アドベントとはイエス様が来られる日を待ち望む時です。And during that time, there were people living by faith. そしてアドベントは主を待ち望むその信仰を持った人たちの時です。And at this time, praise God, there are people who are living by faith. 感謝なことに今も信仰によって生きる人々が多くいることは何という祝福でしょうか。In the 3rd century, there was a rabbi who studied all of Moses' commands that were given. 3世紀のことですが、ラビがユダヤ教の教師である立場の人がモーセの律法を調べました。Moses gave 365 commands not to do something. そしてそれを調べた結果、365回、これはしてはならないという形で律法が定められていました。365 commands from God to Moses to the people of Israel. Don't do this, don't do that. 神様がイスラエルの民に対して語られた律法、365回、これはしてはならないという、そういう戒めです。Along with that, Moses gave to the people of Israel 248 commands to do this. そしてその中で248回、あなたはこうしなさいという勧める言葉が書かれています。どうぞthis, どうぞthat. 248回のこれをしなさい、あれをしなさいという勧め。Almost 600 commands. ですので合計すれば600以上の戒めがあったことがわかります。That's a lot of commands. たくさん守らなければいけない戒めですね。Then along came David. しかしそこにダビデ王がいます。David took all of those commands and he reduced it down to 11. ダビデはその多くの掟を11個に絞りました。You can discover those 11 for yourself. They're written in Psalm 15. 詩編15編を見るときに、そのモーセに与えられた数多くの戒めをダビデが何の11個に絞ったのかを皆さんきっと見ることができると思います。600? 11. 600から15に絞られました。Then, すいません、11個に絞られました。hi.
Then Micah, the prophet, comes along. そして預言者のミカが現れます。He takes the 11 commands that David gave and he brings them down to San. ダビデが11に絞ったものをさらに3つに絞ったのです。And you can look that up in Micah chapter 6, verse 8. ミカの6章8節を見るときにその3つが何であるかがわかります。Then the prophet Habakkuk comes along. そしてまた預言者のハバククが現れます。And he reduces the 611 and 3 down to 1. 600から11、11から3に絞ったものをさらに1つに絞ります。And in a moment, my colleague is going to read from that book, the second chapter, the 4th verse. ハバククの2章4節にはこのように書かれています。しかし、神に従う人は信仰によって生きる。The righteous live by faith. 神に従う正しい人は信仰によって生きる。This day, I thank God for the righteous people who stepped forward, wrote down a name, a prayer request, gave it to the Lord and presented it, and now it is demonstrated here. 神に従う多くの方が信仰によって祈りを捧げてくださって、そしてその捧げてくださった祈りがこうして折り紙という形に今こうしてここの場所に飾られているということ、私は本当に大きな励ましを受けます。Righteousness comes from knowing Christ as Savior, Lord, and walking with Him. 神に従う人、その正しい人というのはイエス様に従っていく人のことです。The Christmas story is filled with righteous people, not perfect, but righteous people loving God and following Him. クリスマスストーリーに登場する人物も皆が完全な人であったわけではありませんが、神に従う正しい人たちであったことがわかります。This Christmas season, let us live by faith, knowing that there is a God in heaven who sees us and who is present with us and can live within us. そしてこのクリスマスのシーズン、私たちは私たちを共にいてくださり、また私たちのことを知ってくださって、また私たちを導いてくださる方を見上げていこうではありませんか。And although COVID-19 has impacted the world, COVID-19 will not define who we are. 新型コロナウイルスに私たちは大きな影響を受けています。けれども、私たちが何者であるのか、それはこのウイルスによって決められることではありません。形作られることではありません。We live by faith knowing that we are the children of the Most High God. 私たちは意図高き神の子供である。そのことに私たちの神様に従う姿勢が現れていきます。We live by faith knowing that our prayers are powerful and that God hears them and He will answer them according to His good, perfect, and pleasing will. 神様の完全で最善でまた最適な御心の中で私たちの祈りは聞かれている。そういう信仰によって生きていきたいと思うのです。You can live by faith 皆さんは信仰によって生きることができます。as you receive the gift of Christ within us. Emmanuel, God is with us. キリストが私たちと共におられる、インマヌエル、主は共におられる、この方に信頼して、その信仰によって私たちは生きていくことができます。When I look at these trees, I say, Superashi. このツリーを見るときに折り紙一つ一つを見て本当に素晴らしいと思います。 I say, Hallelujah. そしてハレルヤと叫びたくなります。 For this is evidence that there are men and women who are living by faith and trusting and believing in God. 信仰によって生きておられる方々がいる、神様に期待を持って祈りを捧げておられる方がいるという証だからです。In just a moment, I'm going to ask my colleague, Captain Nakajima, to have a prayer for you. 祈りの時を持っていきましょう。祈ります。天の父なる神様、まずあなたが私たちの心に願いを与えてくださることをありがとうございます。
そして私たちがその願いをあなたに祈るときに、あなたがそれに耳を傾け、またそれに応えてくださる心優しい方であること、またその力をお持ちである方であることを心から感謝いたします。どうぞ捧げられたこの折り紙の身に表されているところの多くの方の祈りをどうぞ聞き届けてください。どうぞその成就を私たちがこの目で見て、またあなたに賛美を捧げていくことができるように助けてください。このクリスマスの時、インマヌエルであるあなたが私たちにその信仰によって生きることのその尊さ、素晴らしさをまた新しく教えてくださいますようにお願いいたします。見ておられるお一人お一人をどうぞ祝福してください。イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。Amen. This day, this Christmas season, be encouraged. このクリスマスの時期、どうぞ皆さん励ましを受け取ってください。Jesus sees you. イエス様が皆さんを見ておられます。Jesus knows you. イエス様が皆さんを知っておられます。And Jesus loves you. そしてイエス様が皆さんを愛しておられます。ありが Arigato gozaimasu. とうございます。 Arigato gozaimasu. Merry Christmas!